Phung kaham joto Khristoni takhuk tei bukhukrokno. Phadi chwng tini bo thanglaiyano, tini o sal kaham, sal kwtalno, naithothok salno twiwi Kaitorno hambai rwlaiyano. O Apha Kaitor, nono hambai rwo, tini o phungsang jora nwng chwngno hamari rwui tonmani bagwi. Chini Kaitor belai khe kaham, belai khe maya gwnang, aboni bagwi bo chwngno joto jorao naikolwi twidulwi tongo. Phari chwng thanglainai tini Kaitorni Phola bai kwrwngwi chwng tongnani, ba Kaitorni Phola bai chwng je nangmano sannani, aborokno twi chwng sanlaiyano ba silaiyano. Chwng kwbangma Kaitorni thani-o nangmani hamarirokno sannani bagwi chwng surilaio ba sanlaio. Bahai khe sannai chwng kwbangma borokno saui manya wngwi mano, kwbangma borokno siya wngwi mano. Phari chwng o Kaitorni kokthaini bisingtwi khe chwng abono khna lainai. Chwng sai mankha, chwng Mathaini 7ni, Mathai 7ni, 7ni simi 12 jorao chwng poreui naikhe eba kok tangwi naikhe chwng swrai swrai khe sauibo mano, khwbo khwnao, nukbo nugo. Phadi chwng aboni bagwino a kokthairokno twiwi chwng diya laiyano ba uansukma na laiyano. Chini Kaitor bo chwngno joto jorao hamari rwui ba chwngno saui tongo, "Norok tamo nang? Ani thani-o norok tamo nang?" hwnwi sao. Phiya chwng je nangmani abono sannani bagwi, abono sanani bagwi, Kaitor bai kok sanani bagwi chwng tamo khlaina nang? Aro bo saka, "Norok sandi, hai khe mannai, naituk di, hai khe nuknai," hwnwi. Chwng bahai khe sana nang? Chwng kubui bai kwthar bai khe Kaitorni thani-o chini pholani langma bai khe sannani nango je chini nangmano. Chwng tamo nangkha hwnkhe, bises khe chwng nangmani wngkha Phola Kwtharno nango. Phola Kwthar chini langmao phai khe kwbangma samungrokno chini thani-o thik wngwi thango. A samungrok chwngno success khai rwmani wngkha pholani bisingtwi se. Jokhon Kaitorni Phola chini thani-o phaiwi chwngno koborwi a samungrokni bisingtwi chwngno hamari rwphaio, chwng bahai khe sinai? Surimungni bisingtwi chwng saui mannai. Kaitorni raidani bisingtwi chwng sinai. Bo chwngno tamo khlai rwnani nai? Bo sakha, "Sandi," chwng sanibo tongo. Chwng kwbangma bororok suri sano, nukhung hamnani bagwi, kurum kwsa yoknani bagwi, ba chini chwrairok kok khna yakmarokni yoknani bagwi chwng suriui tongo. Rang puisani bagwi surio, nok hukni bagwi surio. Kaitor chwngno tamo rwna nai? Chwngno Kaitor sao, phola bai khe thansa khe norok surinani bagwi. Phola bai kwrwngwi Kaitorni thani san khe abo mannai, mannaino. Chwng naituknani nango. Khoroksa tei khoroksani thani-o bahai khe suri naisiknani nango. Khoroksa tei khoroksa je Bible-no pore ba Elembak Kwtharno bo khuk tang phuru, bo bahai khe tang, bo tamni karonwi tang, chwng bono bo uansuknani nango. Chwng omo hai kheno rutuknani nango. Chwng just suriui achugwi tongma bai simi bo wngya, chini samungno bo phunuknani nango. Chini ama babu song chwngno je chwng samani borok abono riui bo rwo. Hwnkhe chini ama babu song borok sak baithang nijeni bwsano se aswk khe maya rwui mano wngkha khe chini chuknohani Aphani thani-o je sannairok, chini chuknohani Aphani thani sannairok borok tamo mannai? Borok Phola Kwthar mannai. Nwng elem nangkhe elem mannai, nwng giyan nangkhe giyan mannai, nwng bujiui manya tongkhe nwng bujiui mannai. Omo hai khe, omo hai jinisrokno bo chwng sannani nango. Kaitorni pholani bagwi, khakchangma tongnani bagwi, tongthokma tongnani bagwi, a Phola Kwthar mankhe chwng jotono khakchangma tongthokmarok mano. Aphuru chwng mungsano twiwi uana glak, mungsano twiwi chwng kiri glak. A pholano se chwng nango chini langmao. Aboni bagwi chwng sannani, rutuknani belai khe nangkukmani chini langmao. Ani khajani takhuk bukhuk song, phadi chwngbo chini phola bai thansa khe Kaitorni thani-o sanlainai, rutuklainai, tei chini khlaithairokno bo chwng khlailainai, surima bai, Kaitorno lobma bai, borokno chubachu khaima bai, chwngbo abai kheno chubajaknai, chwngbo rwjaknai. Chwng borokrokno rwmani tongkhe, chwng borokrokno chubamani tongkhe, chini langmao bo Kaitor chubanai borokrokni bisingtwi. Khajani poito khlainairok, aboni bagwi chwng Khristanrok hwnkha khe, chwng Kaitorni borokrok hwnkha khe, Kaitorni bwsarok hwnkha khe, borokrokno chubachu khlainani tei Kaitor bai thansa khe tongnani aborok chini bagwi belai khe nangkukmani no. Chwng sai mankha miyani sal belai kheno kotor Blessed Rani Maria, bo wngkha Kerala hasteni, bo aro tongwi, arono bo achaikha. Aro tongwino bo kokthairokno pirkha, bini area o tongwino, bini hayungo tongwino. Bo khoroksa sister wngmani ulo bo kwbangma suffering rokno chongwi nakha, saiwi nakha. Bo Kaitorni je suffering, je Kaitor rwmani abono bo yachagwi nao, bo accept khai nao. Aboni bagwi bo kwbangma borokno kwrwirokno thangwi chubao, kwrwirokno thangwi kothoma kaham piro, tei Kaitorni kokrokno saui khnarwo. Abo hai khe bo tongmani. Salsa bono khoroksa borok bo gwnangni aro thangwi, bono naisrenairokni aro thangwi, rang eba chamung nungmungni bagwi thangwi, boni thani-o khoroksa borok paijak wngwi thangkha. A sister Rani Mariano bwtharnani bagwi. Hwnkhe bo jokhon borokni paijak wngwi thangkhaino, a sister Rani Mariano borok bwtharnani bagwi khao chongwi nakha. Bororokni thani-o kothoma kaham piru, Jisuni kokno piru, Kaitorni kokno piru, chwng bono o swngcharni sukumaui rwnani nangnai hwnwi borok kha chongwi planning khaiwi bono omai khe rama kasoui bwtharnani nangkha. Je jokhon bo o suffering, o kostorokno manwi tongphuru bo, bo bororokno nakarma rwo. Bahai khe nakar kha hwnkhe bo aswk kosto khe tongmani, bo hai phano kostono kosto hwnyaui, dukhuno dukhu hwnyaui, watwi pamtwi hwnyaui Kaitorni samungno bo tanglangkha. Tei bo gario kasaui thangwi tongphuru lamao a borok chakur tubuui bono 53 bar khaklabo bohogo khe suwi bono bwtharwi swngcharni khibiui rwkha. Belai khe uanamasingcha, hai phano bini nokni ama babu song tei bini takhuk bukhukrok a butharnai borokno nada nakarno, nada nakarya, abo belaino kotor wngwi thangkha patimung. Phiya a borok jero chopjakmani ulo bo, bo tamo khlaikha, borokni nokni bororok thangwi a borokno jailni kariui tubukha, borok borokni takhuk snamwi nakha, borok nakarwi rwkha a borokno. Abo hai khe borokni thani-o chwngbo o diyamamoni bisingtwi khe khoroksa tei khoroksano naisre laimani, aborokni yak kagwi nakarjaknani bagwi chwngbo nango. O diyamamor chini bagwi specially nangkukmani, sumsokni yogwi, hamyani yogwi kahamo phainani bagwi. Aboni bagwino chwng sannani nango, rutuknani nango. Chwng khoroksa borokni sumsokno, bo khoroksa borokno joriui tongmani, abono chwng nakarwi manani hwnkhe chwng Phola Kwtharno sanna bo nango, chwng rutukna bo nango, hwnkhe chwng sak jorom soiwi mano. Ani khajani takhuk bukhukrok, phari chwng aswk jora twino tinini kokrokno khnaui tei chwng Kaitorni thani-o teibo bwskango himwi manani bagwi chwng thansa khe Kaitorni kokrokno pirlaiano tei Kaitor. Kaitorno suri laiwano. Praise the Lord. Hallelujah. Amen.